Muy bien, Terry, así te pones gordita, que ya pronto toca hibernar, guapa. Brumar se llama, ¿eh? Terry, no te comas el papel, anda. Hazme ese favor. Con cuidado, Terry, que no te lo van a quitar nadie. Con cuidado, venga. Come con amor, a ver cómo come con amor. Despacito, despacito, que sí. Bueno, Terry, adiós, me voy. Buenas noches, ¿eh?